Inggih, durusang. Swastiastu. Inggih, wastan titiang Ni Putu Setiarini, titiang jagi masatua Bali. Nah, timpal-timpal jagi makejang, nyak mirengang satuan titiangé? Yén kénten, titiang jagi masatua Bali sané mamurda Lutung tekén Tokbong. Ada tuturan satua Lutung tekén Tokbong. I Lutung sedek masayuban di betén kayuné. Saget tepukna I Kekua, nyesel iba. Kéné munyiné. Béh, kéné lacuré, masan ujan-ujan, kéwa pesan ngalih anget. Yén kekua kéné, sing bunga déwéké lakar mati. Mara nyingak munyi kéto, I Lutung magin tongos ento. Saget tepukna Kekua, berag ageng, sajan mirip anak. Lantas I Lutung ngomong iban. Ih, Kekua, tur iba maseselan. Né awaké nepukin tongos melah. Ditu dauh tempat céngcéngé ada pondok. Ento pondok di kali pondok. Di sisin abiané, baa, ada punyan biu. Buin liu wayah-wayah, mirip jani suba pada nasak. Béh, prajani ilang sedukné I Kekua, mara ningeh orta kéto. Demen kenehné lakar ngamah biu. Laut ia masaut énggal. Aduh, Sang Lutung, yén kéto, apa kadén melahné, nanging kénkén kema. Sawiréh pondok ento joh, tempat céngcéng linggah, buin kéwa pesan ngliwatin. Mara kéto munyiné I Kekua, lantas I Lutung masaut. Béh, belog iba Kekua, cai kada tua ngelangi, yén tuah cai sakti, jalan kema sibarengan. Gandong awaké ngliwatin sukan, suba neked ditu, awaké menék punyan biu, cai ngantusan bejek di bongkoné. Yén maan biu tetelu, cai abesik, awaké dadua. Gelisang satua énggal jalan, koné ajaka dadua ngliwatin sukan céngcéngé. I Lutung magandong di kuyun I Kekuané. Ngesir pajalan I Kekua, notjéh sawiréh ia dua ngelangi. I Lutung sambilang kajengat kajegit negak di kuyuné I Kekua. Énggal koné ngateg di sisin tukadé, lantas bareng pajalan. Tur ngenah ada pondok, ento pondok di kaki pondok. Ditu lantas I Lutung kolah-kelih ngiwasin di kaki pondok. Kakadén I Lutung pondokné suud. Énggalang ia menék punyan biu ané sedeng mabuah masak. I Kekua ngantosang betén di bongkol punyan biuné. Gelisang satua I Lutung nénten biu mas ané masak, duang kelih tur peluta amaha-maha dadua. I Lutung bangun dogén. Makluk-kluk ia ngedek, sawiréh I Lutung sing satinut tekén janji. Jeg ia makluk biuné dogén. Sedeng I Lutung makan biu, teka I Kaki Kodok, mangda tomak lanying tur ngomong. Bah, éh, Lutung ngamah biu, jani lakar matiang. I Kekua mengkeb di betén punyan biuné. I Kaki Kodok majalan ngadéng-ngadéng ngintip I Lutung. I Lutung maliwat demené ngamah biu, tusing tau tekén tetekan baya. Sedeng itoh I Lutung ngamah biu, sedeng itoh I Lutung ngamah biu, lantas katumbak ban I Kaki Kodok beneng lambungné. Lantas I Lutung maglebug ulung ka tanahé lantas. Mangkin I Lutung tatada ka pondokné ban I Kaki Kodok. Kéto Inggih, wantah apunika carita sané prasida aturang titiang. Titiang sedek antuk parama santi. Om.